Hello dear student, bahai tongbai? Kha khlai kaham no tongna hinwi, ang bo kaham no tongjago. Aboni bagwi no norokni bwskango tini haino hai nukjak phaiukha. Chwng tini kisa salainai Tripura University IMD course no twi, hinkhe borokni kaisa notification Tripura University o nongkhorkha, hinkhe a notification no tini chwng tini kaham hamya saka bising jotono rwgwi salainai. Hinkhe phaidi, bisingo hapnai laikrana. Omo wngkha Tripura University web page, buphuru 1 tarik 4 mas 2022 ba aphuru nongkhormani wngkhana, obo aphuru nongkhorkha. Okay, hinkhe Tripura University ni web page o omo tabuk tongkho. List of undergraduate and integrated master degree program available for admission for the session 2022-23. Hinkhe Tripura University o IMD course hwnwi kaisa tongo. Wngkha IMD course tamo ba sabo poriman? Hinkhe obono twino chwng tini salainai. Hinkhe IMD course wngkha obo 5 year ni course. Hinkhe obo college class 12 pass wngkha hwnkhe obo porimano. Means college o habyawi no aro direct habwi porimano. Hinkhe abo 5 years, hinkhe a jaga no total BA plus MA hinwi khopjagwi paio. Hinkhe abo IMD means Integrated Master Degree hai ta. Hinkhe abo bo kaisa UG program eba Integrated Master Degree program o khopjago. Hinkhe o jaga o borok tamo tamo subject tong, borokno tamo tamo offer rwkha, seat capacity bwswk, bahai khe exam wngnai ba bahai khe borokni admission wngnai, oborokno twi borok saklaikha. Hinkhe omo Tripura University, Suryamani University, Central University. Hinkhe chini oro chwng university kainwi tongo, kaisa hinkhe MBB University, abo khe state ni under o kwlaio, tei kaisa hinkhe Tripura University, Suryamani Central University under o kwlaio. Hinkhe omo Central University rokni kaisa notification, hinkhe borok oro program eba course offer, tam tam course tong. Hinkhe chwng course puila nailaigra IMD sa poriman to ang sakha, IMD hwnkha khe class 12 pass wngwi college poriyawi aro direct porinairok. Hinkhe integrated master degree ni English, integrated master degree ni Bengali, Hindi, History, Political Science, Philosophy omorok tong. Hinkhe English 35 seat tongo, Bengali 11, Hindi 11, History 30, Political 30, Philosophy 30, Rural Studies 25, Commerce 30, Mathematics 11, hinkhe tai tongo Economics 18, hinkhe film and mane bibok ta, video film and video production, hinkhe omo hinkhe 50, tai rubber technology bibok, rubber technology BBA technology 50, BBA hinkhe 60. Hinkhe bahai khe borokno admission najaknai hinkhe domain general option language map to the program. Hinkhe oro swijak general test. Hinkhe je a sema o hwnkha khe ah jaga je number kwbang bono entrance test bo rwna nangya, je number kwbang bono selection wngo. Phiya taklai hwnkha hwnkhe common university entrance test hinwi phaikha hwnkha hwnkhe taklai borok bo test rwui admission manna nai. Hwnkhe bwswk mankhe pass abo to sajakya hwnkhe 35 seat ni bisingo abo tongnai general tongnai, OBC tongnai, ST tongnai, SC tongnai, haikhe seat category bakjaknai 35. Haikheno exam rwmani yagulo sabo kwbang man, oro top, nukho top je kwbang manai bono merit list o phainai, jeswk kwbang manai aswkno abo haikhe najaknai. Hwnkhe eligibility for the program, sabo eligible hwnkhe pass class 12 board examination, 10 plus 2 means 12. Hwnkhe scoring minimum 50% mark hinwi sao, 50% mark tongna nangnai omo porinani bagwi, je 50% kaiya hwnkha khe apply khaimaya, 50% mark ni kwbang hwnkhe to kaham no hwnkhe je 50% mark tongnai o borokno subject rokno borok apply khaimanai. Hwnkhe Bengali bo 50% mark, joto jaga no eko 50% mark tongna nangnai hinwi eko saklai rwjak. Hwnkhe omo wngkha IMD rokni eligibility for the program. Hwnkhe borok oi koro general test hinwi swijak, borok general test najaknai. Sabo test nanai hwnkha hwnkhe je NTA, National Testing Agency, hwnkhe omoni form fill up choliwi tongkha 6 April to 6 May jora form fill up sep tongo, hwnkhe o bisingo form fill up khlai ST rokni bagwi hwnkha khe 550 rang nangnai, hwnkha khe abo form fill up khlaiwi o admission wngwi mano. Norok to chwng saimano norokni result riyakho, result riya sini swkangno obo fill up khlai tongkhe chanai, tang hingkha khe omo jora only 1 month, o 1 month bisingo fill up khlai norok and 12 fail wngkhai to, je final exam fail wngkhai to rang loss, wngkhai to pass wngkhai to entrance ma rwkha hai ta, ma rwi pass da fail da abo to ulo se sai mannai hai ta. Hwnkhe omo wngkha Tripura University rokni IMD rokni course, borok tam tam course tong saklai rikha, tai borokni general test ma rwnai abo bo saklai rikha. Omo wngkha Tripura University entrance test IMD rokni bagwi chwng obo notification nugwi mankha. Hwnkhe kha khlaio norok buji mankha na hinwi, hwnkhe video chajak kha hwnkhe tai saimaya no saimankha hwnkhe like, comment, share khlainani ta pokdi. Aswkno jotono hambai.